On that fateful day, there were orders sent from above. Everybody had to wear the same. Black. It was happening. The rebirth was happening today. They gathered around the punch bowl. They were ready, excited. They drank the punch. The cyanide worked almost instantly, burning their insides, causing them to vomit, the body trying to expel the poison within. Really methu bod nast am a fucking book launch ma. Smile, love. I bet you're beautiful when you smile. Am I beautiful now? Oh God, mae'r lle mae fel nightmares a fucks past. Bai ti yw bod ni ma. O'n i'n meddwl byddwn ni yn book launch ti cyn i'n Phill Meredith. Well, never gonna happen nawr. Mae rai fi fod yn athro gyda'r sellouts eraill. Charming. Ti ddim eisiau'r job na fi di cael i ti te? Ti'n gwybod bod fi ddim yn meddwl ti? Ta beth sawl divorce wedi digwydd oherwydd yr A470? Falle bod yn y llyfr. We'll never know. $10.99. Penod 1, toilet trader. Penod 5, defaid Powys. Penod 6, paned gorau ar A470. O, caffi Dragman Box. Dragman box? Yn Llanbryd Mair, yr un 'da'r bunnies. Be? I know a Dragman box. Diolch. Y paned gyda'r view gorau, burger fan y bannau. Pam i ni ma to? Falle bydd hwn yn lle da i ti network o. Ti'n meddwl bod y bobl yma yn mynd i allu helpu fi? There's no harm in trying. Gyda un fam sy'n gyrru fi nuts, sai angen un arall. Shall we all calm down a bwyta cupcake? Testing, testing. 1, 2, 3, ydw i mlaen? Pidwch foeni, sa'n mynd i ganu. Wel, falle wedyn. Dyw am gwaredo. Paid, dri yna fi. Na, ond o ddifri. Hoffwn ni ddiolch i chi gyd am ddod yma heno ar gyfer lawnsiad fy llyfr hir ddisgwyliedig, Hanes yr A470. Tra bod chi wedi bod yn priodi a cael babis, dwi wedi bod yn gweithio'n galed i gwblhau'r dasg gorchestol o esgor fy mabu i. Oh, shut up. Do, dwi wedi aberthu lot i gyflawni'r siwrne yma, ond dwi wedi cyrraedd pen y daith. Hwn yw'r diwrnod priodas fi, basically. Bloody hell. Chi'n gas. Mae pobl yn gweud bod awdur yn llechu yn ymni gyd, ond nid pawb sy'n gallu eistedd lawr a wneud y gwaith caled. Fi'n mynd i nôl gwyn. Nôl i ni fi hefyd. A fi. Ffrindiau a'n heili. Chi'n gwybod pwy i chi? Crew Aber, Crew Caerdydd, Crew Caerdydd, mam, ac wrth gwrs, pawb sydd yma heno. Pa fath o psychopath sy'n neud i bobl fitau wyneb e? Dyma chi flas ar y benod cynta o Hanes yr A470 gan Phill Meredith. Mae hanes yr A470 yn un hir a diddorol tu hwnt, gyda llawer o droesiau yn y ffordd. Yn y llyfr, byddai I yn mynd â chi ar daith o Gaerdydd, heibio pen y fan, trwy Llanelwedd a Llanbryn Mair, cyn gorffen yn Llandudno. Os mae Phill yn benni lan yn y babell len yn sôn am y llyfr yma, I'm gonna kill myself. Tirwedd Cymru. Dwi wedi crwydro i bob ran o'r A470 mewn Ford Fiesta dros y 10 mlynedd diwetha. Yn y llyfr, fe welwch rai o'r lluniau rydw I wedi dynnu dros yr amser. Dwi'n ysmano fel almonds i ti. Mae'r ffordd yma yn meddwl gymaint I fi, a dwi'n gobeithio byddwch chi yn ymuno fi ar hyd y siwrne I ddeall mwy am yr A470. Zalepiel mother spoke to me last night in a dream. She told me it was time. Today is the day that we transcend through the portal and leave our earthly shells. And as stated in the Zalepiel text, they will collect our spirits, and we will join them in eternal travel and joy. Now is the time.
Do not be afraid. Let us drink to eternal bliss. I wish o'dd na cyanide yn hon. Spare us all from the pain of this. Byddai nôl am sesiwn cwestiwn ag ateb gyda fy mentor, athrylydd, awdur o fri, Tudur George. Ond, yn y cyfamser, mwynhewch yr orders a'r gwyn. Right, fi'n mynd yn ôl mwy o win. Neu, mae gen I bach o... Sell. Be o'n i gwybod fe'n boring? I fod yn deg, oedd Phill ddim mor boring a hyn pan o'n i'n siarad o fe. Nes I siag o'r interestingness mas o'n fe. Fuck off. Phill, plis gynta. Wyt ti'n gweld allan yn dyfodol rhyw fath o lyfr tebyg i'r A470, falle sydd yn cymryd y ffyrdd hyn, neu falle yr A55 ar draws y gogledd, neu... Wy'n siarad i fi'n barod ynglyn â chyfrol. Mae'r A55 wrth gwrs yn wythmyndi. Wrth gwrs, ie. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Oh my God, catch him there. Oh, fi'n edgy. So you go to the picture. What the fuck? Pa mae Kai yma? It's ridiculous. He talks in one section about how he went up here. Carys! Remember Kai from Owain's house party? Yeah, remember. Hiya. Hiya. Oh, you'd love her art. It's so dark. You have an interest in Welsh language books about the A470, do you? No. An interest in free wine. God, what a bitch. Cheers to that. Oh, okay. Ble mae Dan nawr te? Pam dylen ni siarad Saesneg? He's over there talking to some guy. Oh, our mate Dan, he can't resist a flirt. Can't resist a flirt. Can't resist a cock in his mouth. Can't? Oh, be. Bydden ni'n dweud hwnna i wyneba. Oh, it just clicked. You're Dom's Puma. Puma? Like a younger cougar. You know, someone that likes younger guys. Lol. I mean, you've been called worse. Fi'n mynd o'r diod arall. Really weird. Pam mae Lowry di gwybod y plentyn na i hwn? Oedd hi mor fucking rude I fi jyst nawr. Deo, Carys, Deo? Hi. Hiya. Sych chi'n nabod eich gilydd te? Ni ddim. Nethon ni cwrdd jyst nawr. Ie, nethon ni estyn yn yr un gwydyr a... Oh, your eyes met across the cheap Chardonnay. Rhywbeth fel yna. Ti'n edrych bod ti angen diodal, Carys? Na i adlu chi gario ymlaen dych rom-com. Sorry. So beth ti'n nabod e? Fi'n gweithio dy fe. Oh, okay. Mae rai bod mwy o win. Excuse me. Oi, excuse me. Sa'n ni'n mynd am y coch. Mae'r gwyn yn gwyntio fel bod cyanide ynddo fe. Wel, ti newydd i werthu bai fi. Carys Williams. Tudur George. Yr athrolydd. Yr awdur o fri, Tudur George. Wel, o'n i wastad yn meddwl bod ti'n hen a hyll. Diolch, dwi'n meddwl. Sut nath Phill dy dwyllo di mewn i neu hynta? O'n i'n ei ddarlithio fo yn Aberystwyth ar gyfer ei MA. Fi nath ei ysgogi fo i sgwennu'r llyfr. Reit. So dy fai di yw hwn i gyd? O, na, dwi wedi golli di'n barod. Sut wyt ti'n abo Phill? Coleg. Dwi'n y broses o sgwennu llyfr, a weid y gwir. Llofruddiaethau Cymru, Gwlad y Gwaed. O gen i deimlo bod ti'n ddiddorol. Diddorol. Fi eisiau archwilio seicoleg llyfrydwyr Cymreig. Pam a sut maen nhw wahanol i lofryddwyr cyfresol enwog America. Mae yna gymaint o awch ar hyn o bryd am true crime, a dwi eisiau darganfod a chyflwyno straeon sydd ddim wedi hadrodd o'r blaen. Ddylia ti ddod ar gwrs, dwi'n rhedeg. E-bostio fi. Swn i wrth y modd yn clywed mwy am y syniad. Diolch. Falle nai. Braf iawn dy gyfarfod di.
Carys Williams. Artaith hefyd. Tudur George. Fi'n meddwl bod fi newydd network o. Heno ddim yn wastraff amser after all. I think I'm in love. Huh? The day o. Oh, yeah, mae fe'n cute. Mae fe'n dreamy. O'n i'n gwybod byddwn ni'n ffindo chi ar bwys y gwyn. Phill, llongyfarchiadau! Oh. Hey, sorry glywed y bit i ti a Ben. Thought you were going to go all the way, hun. Ti di gweld o gwbl? Fi moyn siarad amdano ti. Edrych ar hwn i gyd. Faint o lyfrau ti wedi gwerthu te? Oh, yeah, loads. Mae'r publishers yn totally thrilled. Wow. Lot o bobl yn troi lan. Every gay in Cardiff is here. O, swad y teg. Ni ddim wedi sylweddoli pa mor boblogaidd o'n ni. Seriously, Phill, ti'n gymaint o inspiration. Ni gyd mor browd ohono ti. Diolch, Carys. Mae hwnna'n meddwl lot i fi. Cofio, os allai helpu dy dylyfu'r di o gwbl. Mae Phill di wneud e, fi'n gallu wneud e. Dechrau heno. Gawn ni fynd nawr, ma' hwn yn boring. Oh, sorry, Phill. Nightcap? Carys is going home. Oh, boring! Text plenty adre'n saff, right? Carry ti. Come on. Sid, come on. Mae'r gwaith yn dechrau heno. Fi'n fenyw cryf, fi'n ddiddorol, fi'n annibynnol. Ish. Pobl yn caru murders, allai wneud hwn. Mothers, sons, whole families dead. Daw eto hael ar fryn. All because of a lie. There was nothing left. No life, no hope.